20 nero pari 16 rosso pari 26 nero pari 2 nero pari 21 rosso dispari 16 rosso pari 26 nero pari 26 nero pari 36 rosso pari 26 nero pari 3 rosso dispari 1 rosso dispari 1 rosso dispari 20 nero pari 28 nero pari 18 nero pari 2 nero pari trentasei rosso pari tredici nero dispari venti nero pari tre rosso dispari sei nero pari trentacinque nero dispari venti nero pari tredici nero dispari trentasei rosso pari ventisei nero pari trentacinque nero dispari ventisei nero pari venti nero pari trentatré nero dispari nove rosso dispari diciannove rosso dispari cinque rosso dispari tre tre rosso dispari 16 rosso pari 28 nero pari 30 rosso pari 11 nero dispari 33 nero dispari 31 nero dispari 2 nero pari 3 rosso dispari 3 rosso dispari 25 rosso dispari 17 nero dispari 17 nero dispari Grazie per la visione!